¿Qué tal amigos? Aquí les tengo una Honda TRX año 2004, motor 400. Este tipo de Hondas tienen un motor muy común todas. Ahorita no sé de qué año, pero sale siendo el mismo sistema y el mismo problemilla. Siempre se les escucha un pequeño tic-tic en el motor. Algunas personas pueden pensar que es el tensor de la cadena, las guías de la cadena o alguna válvula que está dañada. Pero en la gran mayoría de los casos suele ser el sistema que usan en el camshaft, que es un mecanismo que se usa para descompresionar una válvula o descompresionar el motor o la cabeza del motor. Es lo mismo. Ahorita ese problema se soluciona fácil reemplazándolo. Aquí tenemos uno nuevo que vamos a reemplazarlo, pero este no tiene ese sistema. El otro que les menciono tiene el sistema aquí, miren, en esta parte. Y nosotros vamos a quitarle el que usa el original y vamos a ponerle que no usa el sistema de descompresión. Digamos que es más sencillo. El que ya tiene ruedas aquí. Voy a quitar el otro. Voy a abrir obviamente el motor y antes de abrirlo les voy a mostrar. Pero lo que les quiero mostrar aquí en este video es también una forma de averiguar si ese sistema les está fallando en su cuatrimoto. Podrían ponerle todo original, pero para eso les recomiendo que usen solo piezas originales, ya que si piensan arreglarlo o rebeldearlo usando piezas aftermarket o imitación, no suele quedar. Te suele funcionar a lo mejor un tiempo y después vuelve a fallar ese mecanismo que tiene, ese sistema de mecanismo que tiene dentro. Pero ahorita les voy a mostrar cómo es. Pero lo que les voy a mostrar es cómo quitarlo o cómo saber si está malo. Lo ponemos en punto muerto. Ahí está en tiempo, como pueden ver. Ahí está la marca del tiempo. Ahí todas las válvulas están un poquito flojas, que es donde deberían de estar normalmente. Pero lo que uno se da cuenta rápidamente que esa pieza que les mostré que está mal, es porque curiosamente la válvula de atrás, que donde va el sistema o el mecanismo de descompresión, está completamente apretado. Está sumida hacia adentro. No hay forma, como se podría decir, como de calibrarla o algo la válvula. Por más que tú saques el tornillo la válvula te va a quedar comprimida o oprimida haciendo presión hacia abajo. Y eso es la principal forma en que se da cuenta uno que ese sistema de descompresión, el mecanismo está fallando. Recuerden, lo ponen a tiempo muy fácilmente, lo ponen a tiempo donde va la marca T. Ahí está, la T del tiempo. Revisan arriba que todas las válvulas estén un poquito flojas, como pueden ver aquí están flojas, y curiosamente siempre nada más esta válvula, la de enfrente del lado derecho, es la que está comprimida, haciendo presión hacia abajo a la válvula. Eso ya me indica a mí que no está sirviendo el mecanismo o el sistema de descompresión. Bien, vamos a abrirlo. Voy a quitar este soporte que va aquí atravesado, son solamente un tornillo largo, lo quito y quito todos los tornillitos y les voy a mostrar cómo ese es muy diferente y ese está fallando. Después de este pequeño video les voy a poner el video donde está la moto prendida y está haciendo un pequeño ruido, un tiki-tiki, y ya después por último voy a proceder a continuar mostrándoles esto y después les mostraré al último cuando ya haya prendido yo la motocicleta. La prenderé con el nuevo sistema y verán que con el nuevo sistema no hace el tiki-tiki. Esto es muy común, recuerden, en todas las Hondas TRX 400, esas que usan creo que la mayoría de años usan ese sistema. Hay unas que tienen un sistema por aquí afuera donde es manual, tiene un cable para descomprimir las válvulas, pero ese sistema, pero no, este es automático, lo trae por dentro. Todos los que lo traen por dentro automático, es muy sencillo que se dañe, es muy común y mucha gente batalla al repararlos. Yo mejor les recomiendo que compren un Performance o diferente, solo que aunque no traiga el sistema, no importa si es imitación o de muy buena marca, solamente es suficiente con que no tenga el sistema o el mecanismo de descompresión. Bien, vamos a quitar los tornillos y les muestro. Bien amigos, aquí ya vamos a quitar la cabeza y quitamos los tornillos.
Bien, pues así es como sale. Y aquí mismo les voy a mostrar, miren, cuál es la que estorba un poco. Esta es la que se usa para el sistema de descompresión, esta pieza. Pero lo que se daña es el mecanismo que lleva allí. Ese mecanismo. En particular o regularmente se daña cuando uno, como les diré, cuando uno suele ponerlo aftermarket, pero original está muy costoso. Esa es la razón por la que muchas personas optamos por no ponerlo original, ponerle un aftermarket, y luego nos resulta en este problema de que no queda, se daña por alguna otra razón. De hecho ahí tiene un pequeño pin que se le ve, déjenle doy vuelta para que ustedes vean. Y ese, si mal no estoy, debería de estar afuera. Eso quiere decir que se quedó atascado. Pero es debido a eso que las piezas son imitación. Miren, sí. Este pin debería estar más salido para acá afuera, para que se bloquee y haga el sistema del mecanismo este. Les voy a poner así, les voy a hacer la comparación entre el que tenemos y el que vamos a instalar. Aquí está, miren. Este es el que vamos a instalar y como pueden ver, el que vamos a instalar no tiene este mecanismo que lleva este. Que es lo que les digo que perjudica o no queda muy bien, al menos que sea original, pero suele ser muy costoso. Nosotros vamos a reemplazarlo por este que no usa el mecanismo. Bien, pues nada, vamos a hacerlo. Vamos a comenzar a quitar este shaft, este camshaft. Nosotros ya lo pusimos a tiempo y nada más lo vamos a quitar e instalamos este. Ahorita les muestro cuando ya esté instalado. ¿Qué tal, amigos? Aquí miren, ya instalamos el otro, ya lo limpiamos para proceder a ponerle el sello nuevamente y el cubridor. Y así es como quedó, miren. Como pueden ver, este no tiene las otras piezas de aquí que hacían que se descomprimiera las válvulas. Y aquí ese agujerito que se ve ahí, a ver, este que está aquí adentro, quería mostrarles que es importante. Ahí lleva este tubito, voy a hacerlo para acá para que no se me caiga. Lleva ese tubito y ese resorte. Yo se los quité porque este sistema ya no lo va a necesitar y se los llegamos a dejar allí. En donde está ese tubito se puede salir y se va a ir al motor o a las válvulas y va a destruirlas o descomponerlas. Bien, pues nada, ya nada más voy a proceder a ponerle su cubridor. Aquí está a tiempo, recuerden, lo puse de vuelta, ahí está a tiempo. Ya nada más lo vamos a cerrar y la calaré. La voy a sacar afuera a prenderla. Aquí sacamos ya a calar la cuatrimoto. Como pueden ver, prende bastante bien. A pesar de que está bastante frío, ya no está haciendo el ruido, el tic tic que hacía en el motor. Y eso era debido a, como les dije, el sistema de descompresión del motor estaba fallando. Ya lo reemplazamos, se lo anulamos ese sistema con otro camshaft que venden, que es para anular ese sistema, y pues ya quedó mucho mejor. Miren, ya no se oye el ruido. Si lo comparan ahorita con ahí en el video les mostré cómo se oía el tiki tiki y van a ver que ese pequeño tic tic que se oía se ha anulado, se ha borrado, ya no se escucha. Es debido a que ya quedó bien. Bien, hasta la próxima, nos vemos en un nuevo video. No olviden seguirme en mi canal para más consejos de cómo arreglar sus cuatrimotos y motocicletas.